Hiche ngam sei hi ong, hoiya potdoh a. Phat seh kihol momo kom. Amai kha di he. Ka jachat tave. Jong ham mo, naloi ho kho namu la ham, nangin ipi nabol ham? Kam huisi, nuisi kei ve ta. Kabol e, tuni vang chu de he leiset chung hi. Hinge, tua hi ama umna hi kathim lut hi. Tua hi kihou toh kilou e. Ngamsei hi nang gavil le chun. Okay, okay. Ngamsei jou lou toh kilou bou hi o, Ngamsei um kamu hi e. Iti a Ngamsei chu namu lou kei ham o? Kei nailou hi, tua hi paneo kasol di hi. Inge, inge kache dite. Mangcha. Kachan hi nei nolpi tang o. Gam huisi, chikisan kinol thei lou. Anian jong ni adai. Natoh kasut na di hi chu. Coffee chu ga don ni. Ijou lang le kinol tante, ga koi lutpi ta diu. Tua hi nache ding, numeinu sangkhol sung nunga naga lut di. Nahe nem? Namsi di he. Namsi ponte jong vang pha nahe. Hinge, hinge khong te. Bu na kineo ta mo. Katha gilkel kit te. Nakam kihup mo. Chin. Nakigin tam. Suitcase sunga naga chop lut di chu o. One, two, three. Are, na jong san. Kani pa na beh kha chu me. La, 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 la. Aban video na vet nom mo le subscribe, like, share, don't forget.